Ya, kalian tinggal taruh seperti ini, kalian tinggal tahan. Ya, udah jadi sebuah komputer. So what's up guys, welcome to my channel RA Craft. So ya, jadi pada video kali ini gue bakal nunjukin kalian tutorial bagaimana caranya ngebikin pabrik komputer atau alat pencipta komputer dengan mudah. Tapi sebelum kita mulai ke tutorialnya, kalian harus mendownload add-on ya. Oke, untuk mendownload add-onnya kalian memerlukan aplikasi MCPE dan gue punya tutorialnya. Kalian tinggal melihat tutorial yang satu ini. Oke, caranya kalian tinggal masuk ke aplikasi MCPE Master. Setelah itu kalian masuk ke menu add-on ya. Kalian tunggu aja sampai ada menu seperti add-on seperti apa ya, pokoknya add-on gitulah. Kita tunggu aja dulu ya. Setelah seperti ini kalian tinggal tulis di sini ya, nunggu keyboardnya muncul ya. Kita tunggu ya, kalian tulis furniture. Oke, kalian udah menunggu sampai keluar furniture-nya ya. Kalian tinggal download yang mana aja, yang atas atau yang bawah, terserah kalian. Kalau gue downloadnya yang atas, tapi kita juga bisa download yang bawah. Tapi kalau yang bawah versi gue nggak cocok ya, jadi aku download yang atas saja. Oke, kalian tinggal mendownload yang mana saja, terserah kalian. Oke, langsung saja kalian memasuki ke Minecraft kalian setelah kalian mendownload add-onnya. Oke ya, kalian tadi sudah melihat tutorialnya. Ya, sekarang tinggal kita mulai tutorial untuk membuat alatnya. Ya, langsung saja kita mulai. Bahan-bahan yang kalian butuhkan yaitu dinding batu bulat, setelah itu piston, setelah itu tombol, setelah itu dinding batu bulat berlumpur, setelah itu dispenser, setelah itu peti, setelah itu penampung, setelah itu blok kuarsa, setelah itu blok bebas. Terserah tanah yang ada di tempat kalian. Oke, yang pertama kalian ini taruh ini, setelah itu kalian taruh ini, mana ya guys? Ya ini, setelah itu kalian taruh blok 1 2 gini ya guys. Aduh, salah guys. Oke, sorry, salah. Gue bakal masuk dulu di sini. Oke, gue masuk. Kalian tinggal kasih dispenser ya. Setelah itu kalian tinggal keluar dulu dari jalan yang kalian buat tadi untuk sampai ke situ. Ya, jadi jalannya itu cukup simpel banget ya guys, nggak jauh-jauh ya. Kalau kalian nggak boleh pergi jauh-jauh, kalian tinggal bikin yang seperti itu. Andaikan kalian masuk ke servernya orang ya guys. Oke ya, setelah seperti ini kalian pilih lurusan dari sini. Lurusannya itu yaitu di sini. Kalian tinggal menaruh blok kuarsa ya. Setelah kalian taruh blok kuarsa, kalian taruh dinding batu bulat seperti ini dan seperti ini, dan kalian harus menirukan cara tadi. Boom. Ya, cara yang menyesatkan banget. Harus terbang, enggak terbang sih, harus gali tanah. Susah banget. Kalau kalian punya cara yang lebih mudah, kalian juga bisa komen aja di bawah. Ya, ini gue udah aktifin apa itu add-on furniture-nya ya, jadi gue sudah bisa ngebikin komputernya. Oke ya, setelah ini kalian taruh apa ini, penampung di sini. Kalian taruh peti dulu. Pertama kalian taruh peti, setelah itu kalian tinggal jongkok seperti ini. Setelah itu kalian hancurin yang sana, kalian ganti dengan piston ya. Seperti ini, kalian tinggal taruh tombol di sini.
oh jangan di situ, kalian tinggal taruh tombolnya itu di sini, dan untuk ininya kalian taruh tombol di situ. Mungkin ini juga seperti itu aja biar kelihatannya semua dari samping ya. Ya seperti ini. Setelah itu yang ini kalian tinggal beri satu aja ya. Oke, langsung saja kita mengisi ininya menggunakan guardian. Kita akan mengambil telurnya dulu. Oke ya, kita sudah mengambil telur cumi-cumi dan guardian. Oke ya, mungkin udah malam, kita bakalan tidur dulu. Oke, kita masuk ke hotel yang sudah kita buat. Mungkin gue bikinnya ini sorry banget kalau gue nggak nge-record ya guys. Nggak gue record soalnya susah ya sedikit susah sih, nggak susah banget sih ya, cuma sedikit susah aja. Oke, kenapa gue bangunnya di sini? Terpaksa deh gue harus hancurin ini dan gue harus taruh lagi. Oke ya, kita kembali ke tutorial yang tadi. Dan yang di sini kalian kasih cumi-cumi. Setelah itu yang di sini kalian kasih guardian ya. Setelah itu yang di sini kalian keluarkan aja terus. Ya, kalian keluarkan terus. Dan itu gue juga pakai add-on, makanya bisa jadi seperti Dolpino itu ya guys. Tapi ya nggak apa-apa sih. Ini tuh juga udah keren. Kita tinggal tunggu laser dari si guardiannya. Mungkin dia kalau gue pakai add-on itu dia nggak akan ngeluarin lasernya ya guys. Lasernya nggak kelihatan tapi cumi-cuminya tetap mati. Dan ngetinggalin sebuah komputer yang gue bilang di furniture tadi. Setelah itu kalian dorong, dan setelah itu kalian tinggal mengambilnya, dan kalian mendapatkan sebuah komputer. Jadi untuk menjadikan komputer ini kalian cukup membutuhkan apa ini namanya, ini sebenarnya cuma kantong tinta yang dijadiin add-on seperti ini, jadi keren nih. Dan kalian untuk membuat komputer ini kan gini nggak bisa, kalian membutuhkan spawn apa itu namanya. Oke, kita bakal ambil dulu. Kalian cukup mengambil spawn shulker. Kalau kalian udah memakai add-on, shulkernya akan jadi seperti ini, munculkan shulker ini ya. Kalian tinggal taruh seperti ini, kalian tinggal tahan ya, udah jadi sebuah komputer. Oke ya, ini itu sudah selesai. Mungkin kita saatnya penutupan. Terima kasih telah melihat video kita kali ini. Jangan lupa klik like dan share video ini ke teman-teman kalian, dan aktifkan notifikasinya untuk menunggu video berikutnya dari saya. Oke ya, bye.